Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini saya ingin berbagi tentang cara mengobati demam, pilek, batuk, meriang, masuk angin dan lain-lain dengan menggunakan jahe ya. Ini pengobatan dengan cara alami dan khasiatnya sudah sering saya rasakan. Kebetulan kali ini saya lagi meriang, gak enak badan karena kehujanan. Langsung saja kita mulai cara membuatnya. Sebelum kita mulai, tolong like dan subscribe dulu ya channel saya, biar saya lebih semangat lagi membuat video-video lainnya. Langsung saja kita mulai. Langkah pertamanya, kita cuci dulu sampai bersih jahenya. Cuci sampai bersih, kemudian kita didihkan air kira-kira 1 gelas lah, sebelum lebih ya. Kemudian kita iris-iris jahenya. Sudah saya potong-potong ya. Kita masukkan jahenya. Besarkan air apinya. Kita tunggu beberapa menit ya, sampai airnya berubah jadi warna kuning. Sekali lagi jangan lupa like dan subscribe ya. Bila ada yang kurang jelas silahkan komen. Tunggu sebentar lagi ya. Kita tambahkan gula sedikit biar rasanya lebih enak. Kita tambahkan gula ya, sesuai dengan selera masing-masing. Airnya sudah berubah menjadi agak kuning. Setelah kira-kira cukup, kita matikan apinya. Kita masukkan ke dalam wadah yang lebih besar ya. Air jahe obat alami siap diminum. Mudah-mudahan teman-teman yang lagi sakit segera sembuh dengan cara alami. Hindari dulu obat-obatan kimia dan lainnya. Gunakan dulu obat alami. Mudah-mudahan tips ini bermanfaat buat teman-teman, khususnya buat saya. Jangan lupa sekali lagi like dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.